Halo, halo! Witam już wszystkich. Czekajcie, no się na kamerce pokorza. Tu się matko, cześć. Co tam słychać ludziska? Co tam uwoz? Że już się ekipa zebrała. Ekipa no. 4 ludzi. Wiecie? Ja? Nic, piękna trawa w ręce, potem nie wiem. Woda se pyknemy. Także na luźno. O. Dobra. Góry. Co tam ludziska u was słychać? Ja se popiją. Jasne, pełne. Trenuj. 30, flat right, and left 5, right 6, 30, left 5, don't cut, and caution. Right 6, don't cut, narrow, tightens 4, 60. Right 8, 30, left 5, long, 40. Right 7, brake, into left 3, tightens, open. Into left 7, 60, right 5, open, 120. Caution, chicane left, out, don't cut. Crest, into left 7, narrows, don't cut. Za głośno gra. Powinno być. Teraz już powinno być. Flat right, and crest, right 5, and left 4, don't cut, 40. Eldorado, gdzie? Flat right, and crest, into left 7, item 5, 40. Right 8, into left 6, opens, 80. Eldorado tam koło i tego. Blaka. Square right, Bijemy into na koda. 50, right 3, short, into left 8, 60. Right 3, short, into left 8, 60. Left 5, bumps, into right 8, long, tighten, 20. Square left, 30. Left 8, long, tighten 6, 50, right 6. And left 5, tighten, short, 40.
Piszcie tam do Blacka, czy będzie grał potem Left z nami. 5, don't cut. Right 7, long, tighten. Ty filmowy wbijasz do nas, nie? Na imprezę. Left 9, tighten 5, short. Nie da się, right co? 6. Left 2 and right 5, 150, narrow. Right 6, very long, tightens 4. O, Into left 6 and right 7, keep in. Into left 4, very long, 50, left 8, keep in. Right 6, short and flat left, into right 7, long, 20. This, into left 7 and right 7, tighten, 30. Crest and flat right, into left 5, don't cut, 120. ach kurwa. Left 5, tightens 3, into right 4, long, 100. Square right, don't cut, and flat left. Kurwa, co ty to wyprawiasz? Flat right and crest into left 7, 50. Square left and flat left into flat right, 30. Right 7, 30, caution, right 8, tighten, long, brake, into crest, into left 3, tighten, 50, right 3, don't cut, 70, crest. Kurwa mać. Auto w ogóle nie jeździ. Ja pierdzielę. Right 7, 30, left Jezu, 7, co don't cut, za 80. ustawienia są. Crest, 80, left 7, 120. Right 5, tighten, 13, left 7, tighten 3, over junction. Flat right, and left 6, don't cut, 70. O, Crest into right 8, 50. Crest into left 7, tighten. Haystack in, right 6, 40, left 5, short, into crest, 150. ja pierdzielę. Right 8, long, tighten 5, 40. Left 3, short, 30, right 4, short, 20. Left 8 and right 7, into crest, into left 8, 20. Caution, brake, right 7, tighten, square right, tarmac, and left 6, narrow, 30. Kurna. Ja cię kręcę. Kurwa, Right co to 6, jest za auto, short, narrow, into right 5, short, over crest, 20. Crest and left 6, tighten, into crest, 30. Right 6, short, 100. Crest, 40, left 7, tighten 3, long, 40. Right 5, tightens, into travel, left 7, 70. Flat left, very long, tightens, over crest. Into left 4, long, keep in, 20, right 6, short, 70. Crest, into right 8, short, brake, 50, square right, 40.
right 6, short, into left 8. Kurna, jak się ciężko jedzie. Flat left, 50, left 5, tightens, keep in, over crest, long, house in, 80. Flat left, into tree, narrows, 120. Right 7, into left 8, 100. Crest, 60. Flat left, into kink, into left 8, into kink. And left 5, narrows, into Nie flat ma right, słów. 30. Naprawdę nie ma słów. Crest, 100, caution, right 9, 150. Flat right, over crest, narrows, tree, 100, crest, 150. Caution, flat left, and left 8, 50, right 6, opens, keep in, danger, 20. Square left, don't cut, 80, left 6, tightens, very long, 80. Left 6, don't cut, into right 8, 70. Left 7, don't cut, 50. Oj, oj, oj. Crest, 50, square left, 150. Flat left, into crest, and right 5, tightens, long, uphill, 20. Crest, 40, left 4, tightens, into kink, 200. Right 7, tightens, 40, left 5. Wow. Kinks at right 6, into kinks, over crest, 150. Right 3, long, don't cut, 50. Flat left, into right 8, narrow, tree, 150. Flat right, into right 7, and left 6, tightens 3, 20. Ale ładnie Flat ludzi right, into skasował. right 7, and left 6, tightens 3, 20. Right 7, 70. Flat right, and left 4, don't cut. Ja pierdolę. And right 5, long, open, and left 6, 70, hard brake. Danger, square right, and right 6, 30. Kurwa mać. Left 5, tightens 3, very long, open, 40. Left 5, brake, don't cut, into right 3, opens, keep in, 120. Left 6, into flat right, and right 5, 80. Flat left, 30, caution, hard brake, square left, 40. Flat left, 30, caution, hard brake, square left, 40. Nie wiem, left filmowy, 3, nie wiem. And left 5. Nie wiem, jaka reszta. Right 5, tightens 4, long, 120. Narrows, 100, right 5, Ja. brake, 30, caution, square left.
Cześć Emil, zaraz poczytam, witam Cię na kanale, ale zaraz tam poczytam komentarza. Jasny gwint, co się tu dzieje? And King 120. Jump 13, right 5, 60, square right, 40. Right 6, 80. Right 8, short, 100. Left 3, 13, right 2, 100. Left 8, and flat right, 100. O ja pierdzie. Right 6, keep in, over crest, 40, left 4, tightens, short. Kings, 100, left 8, tightens, keep in, 30. Right 6, into keep in, 60, caution, hard brake, square left, 60. Left 7, serio, tightens, słońce and świeci. right 7, keep in. Into crest, into left 4, short, 150. Left 8, 50, flat right, 13, into crest, keep in. And caution, left 4, brake, right 3, keep in, and king, 70. Flat left, 50, caution, right 1, tarmac, 150, flat left, 50, caution, right 1, tarmac, 150, flat left, 100, square left, don't cut, gravel. Flat left, 100, square left, don't cut, gravel. Ja się ani nie denerwuję. Into right 6, over crest, long, 30. Into right On nie 6, miał jak over jechać. crest, long, 30. Left 8, 40, right 7, tight 4, very long, 30. Ja nic nie godzę. Square left, tarmac, 150. Left 6, tighten, don't cut, 40, flat right, 50. Flat left, and right 3, and finished. Dzięki, pa jak ładnie brawo bije. Kurwa przed metą. Ja pierdolę, wszystko wyczeskowe. O, jeszcze gorsi byli. Jeszcze najlepszy się zaraz teleportował. Zgłaszam meldunek u tajnego współpracownika Nordka. Siema, siema. Zdrówko, zdrówko.
Coś tu nie działo, nie wiem co tu jest. Idziemy następny. Człowiekowi się chce spać po robocie. A, dupa blada. Nie, dobra. Ja se robię. Dobra, tak to było. Oj, oj, oj. Co tam powiecie ciekawego? Nie wiem. Lwowy, nie wiem, kaj tam reszta ludziska. To oni porobiają. O. Chyba Eldorado jeszcze jest, nie? Na pewno Eldorado se pyknie w kodzika. Co tam jeszcze? Nie wiem, kto tam jeszcze wyjdzie. Nie pykał. Ale coś... że będzie więcej osób w graniu. O, wam powiem, jest tak po robocie wykończony. Makabra. Filmowy i co tam u ciebie słychać? Chociaż ty coś popiszesz. Dzięki mało co, cisza. No to WW2 pogromy. I się zrobi imprezka i się pogro. A, Williamsa nie mów, Williamsa nie mów.
To co? Filmowy pykniesz se z nami. Tu 2. O kurde, poradzisz. Oj, no. Podeszczaić się na browca. To i nalej, nie? Uwaga. 30, square right, 50, crest, 60. Czekaj, żeby mi ta fajka przeszkadza. To mocno. Filmowy, to nareszcie będziesz na tym. Jako reszta mam obczajać? To ja kurde streama prowadzę, to kogo ja sam mam obczajać? Co ty tego wiesz? I tam filmowy atakuj, kaj są ludzie. Right 4, keep in, and left 9, tighten, keep in. Into right 4, don't cut, 40. Right 4, Zaro Eldorado wpadnie. 70. Caution, junction, right 2, and left 8, long, tightens 4, short, don't cut. And right 9, long, keep in, and jump, over crest, 100. O nie, nie, nie. Ale siadło. Jump, over crest, 50, caution, flat left, into jump, keep in, 150. Left 9, 30, left 9, keep in, tighten. And right 6, don't cut, narrows, and flat left, into kinks, 50. Kurna, świeć z tego. Right 7, 120. Right 6, keep in, and left 5, opens, 60. Left 8, keep in, narrows, 30, caution, brake. Right 5, long, tightens 4, don't cut, 30, right 9, into jump, over crest. Right 9, into jump, over crest. And right 8, tightens 6, 30, caution, left 5, short, keep out, brake, into square left.
flat left, over crest, 100. Left 5, short, into right 7, tightens 4, long, don't cut, into flat right, 30. Right 8, short, into tarmac, right 6, brake, into left 3, short, cut, 30. Ja pierdzielę. Right 3, long, don't cut, and jump, 80. And left 7, short, over crest, into right 6, long, keep in. And left 4, short, don't cut, and house, left 5, into crest. Kurwa mać. And right 5, short, caution, hard brake, keep in, and square left, gravel, open, long. And right 7, short, over crest, keep in, 13, left 5, 13, right 5, short, brake, and left 2, keep in, 13, right 3, 50. O pierdolę. Dajże poleciał. Left 4, long, opens. And jump, maybe, 13, caution, right 4, keep Maybe in, jump, 14, czy będzie jump? Left 4, short, keep in, and right 5, keep in, into dip. And left 8, short, over crest, 60. And left 8, short, over crest, No ale to 60. wypierdalo z tej trasy. Ja Right 5, pierdolę. tightens, and flat left, short, 40, caution, brake. Right 2, cut, opens, keep in. And left 3, short, opens, 50. Flat left, into flat right, bumps, 13. Right 5, short, don't cut, into crest. Ach, masakra. And flat right, tightens 3, keep in, and left 5, bumps, opens, 40. Flat left, 40, caution, brake, left 1, house, 30. Right 8, tightens 2, long. Jezus Maria. Co się z nim dzieje? Ja pierdolę. And left 8, long, over jump, maybe, long, kink, 80. Operatora kamery mi Left 4, przyjął. open. And left 9, a flat right, tightens 8, don't cut, 13, left 9, tightens 6, short, narrows, and right 8, 13, caution, right 4, short, 40, finished. Ja pierdzielę, no. Czekaj, no przejdę ty. Te wyścigi i zaraz będę. Square right, 50, crest, 60. Right 4, keep in, and left 9, tighten, keep in. Into right 4, don't cut, 40. Right 4, long, over crest, 70. Caution, junction, right 2, and left 8, long, tightens 4, short, don't cut. And right 9, long, keep in, and jump, over crest, 100. Jump, over crest,
50, caution. Flat left, into jump, keep in, 150. Left 9, 30, left 9, keep in, tighten. And right 6, don't cut, narrow, and flat left, into kinks, 50. Right 7, 120. Right 6, keep in, and left 5, open, 60. Left 8, keep in, narrow, 30, caution, brake, right 5, long, tighten, small, don't cut, 30. Right 9, into jump, over crest. And right 8, tighten 6, 30. Caution, left 5, short, keep out, brake, into square left. Flat left, over crest, 100. Left 5, short, into right 7, tightens 4, long, don't cut, into flat right, 30. Right 8, short, into tarmac, right 6, brake, into left 3, short, cut, 30, right 3, long, don't cut, and jump, 80. Ja pierdolę. And left 7, short, over crest, into right 6, long, keep in. And left 4, short, don't cut, and house, left 5, into crest. And right 5, short, caution, hard brake, keep in, and square left, gravel, opens, long, and right 7, short, over crest, keep in, 30. Tragedia. Left 5, 30, right 5, short, brake. And left 2, keep in, 30, right 3, 50. Left 4, long, opens. And jump, maybe, 30, caution, right 4, keep in, 40, left 4, short, keep in, and right 5, keep in, into dip. Ja pierdolę, co And za left 8, pojebane. short, over crest, 60, right 5, Kuźwa tighten, mać. and flat left, short, 40, caution, brake, right 2, cut, opens, keep in. And left 3, short, opens, 50, flat left, into flat right, bumps, 30, right 5, short, don't cut, into crest. And flat right, tightens 3, keep in, and left 5, bumps, opens, 40, flat left, 40, caution, brake, left 1, house, 30. Right 8, tightens 2, long. Jasny gwint. O, Emil się odezwał. Left 8, long, over jump, maybe, long, kicks, 80. Jak chciałem pogadać, to żaden się nie odzywał o tych And left wydatkach. 9, and flat right, tightens 8, don't cut, 30, left 9, tightens 6, short, narrow, and right 8, 30. Caution, right 4, short, 40, finished. Oh fuck. O ja pierdzielę. A powiedzcie mi, u was na tym też tak jest ciemno?
na YouTubie. Aha. O. To fajnie, to się cieszyć. Ale takie temperatury to w górnictwie to nie są temperatury. Ja wam może na czacie udostępnię taki artykuł. Znaczy wam teraz powiem co tam mniej więcej pisało. Ja zjeżdżam, może tak, zjeżdżam na poziom 1300 i tam temperatura skał wynosi około 50 stopni. Także jakby nie takie specjalne chłodziary, które schładzają powietrze, to powiem, że no, nie szłoby przeżyć. Także takie a miejscami nie jest powietrze schłodzone. Ja, no ale... O, Emil, widzisz. Ty go dasz 25 stopni. I lekki powiew. Ja też mam lekki powiew powietrza, no ale jest ciepłe, no. Strasznie tam ciepło. Także no... O, teraz na torze. Jak fajnie. Mikołajki Arena. Cudownie. Downhill and jump. Aha, ja nie ulam. 30 caution, brake. Left 4, long, tighten, cut, 30. Right 2, don't cut, into junction, left 3, tightens. Right 2, over bridge, into crest, caution. And left 3, very long, don't cut, 30. A czekajcie, kamerki nie zmienił. Po buzie. O. Downhill and jump and crest, caution, brake. Left 3, very long, tighten, 30. Right 3, keep in, into left 3, long. And caution, right 4, brake, tightens 1, don't cut, under bridge, 30. Ja pierdolę, jeszcze 9 sekund jak dostanę. Left 1, don't cut, 40. Left 4, very long, tighten, over junction, 40. Downhill and jump into finished. Co ty piszesz?
O, to Emil najlepszy jak najlepiej w Polsce. Oła. Dobra, jeszcze ten WRC odpuszcza. Odpuszcza dzisiaj, bo... Ja, Emil, no to tak godą, wracaj do Polski, jest, no, zdarzy się normalna pogoda. Tyle powiem. Dobra. Ta ekipa tak dodała, że będzie. Komendania. Ciekawe, czy w ogóle impreza jest. Ale słuchaj, Emil, ja nie widzę żadnego problemu, żeby żeby te dwa krany złączyć w jeden. Ja nie widzę żadnego problemu, Emil. Ja już widział takich. Normalnie bierzesz, udupiesz te krany, dowoż łączka, trójnik, już możesz normalnie. O, Eldorado obudził się. Jak tam? No, czekamy na ciebie, Eldorado. Nie tykać. O, kruczek jest. Proszę. Laku tam nosi. Maniany odwalał. Jakieś inne jego głupie gry. Co tymczasowe?
No, ja by tam żadnego problemu nie miał. Gwinty powykręcał i wkręcił normalny ten. Ja niby żadnego zlewu, nic nie wymieniał. Nie, filmowej. Nie, filmowej. Filmowej, nie. I no poczekaj, bo najpierw gra włącza. Jak włącza gra, to włącza impreza. To tam. Emilia, wszystko. Jest w końcu górnik. To ma wszystko. O kurde. Radio Tirana trasmette musiche balcaniche mentre danzatori bulgari a piedi nudi sui braccieri ardenti. Radio Tirana trasmette musiche balcaniche mentre danzatori bulgari a piedi nudi sui braccieri ardenti. E gira tutto intorno alla stanza mentre si danza, danza. E gira tutta la stanza mentre si danza, danza. E gira tutto intorno alla stanza, Danza. e gira tutta la stanza mentre si Danza. Ja cię pieronier znajomych nie mam. Daj ty. Nie ma wykraść ty. Halo? Co tam? No słyszysz mnie? Aha, ty ze mnie nie słyszysz. No halo, teraz mnie słyszysz. No. Oj, i co tam powiesz? Co? Oczy mam naświetlone i ledwo widać. To coś ty robił. Schowałem. Wczoraj. Dzisiaj w robocie mówiłem. Mhm. To macki się nie używa? Czasami nie ma jak maski. No to okulary są przecież. W ręce czysto. Okulary to mi nic nie dają. Tyłu. Jak okulary ubiorę, to mi całe ryjo pali. Ale oczy masz zdrowe. No, a potem ze względu będę skórę ściągał. A przestań, mój ojciec Paweł bez maski żyje. No, ale zależy czym. No elektrodówą, samoróbką. Widzisz. Takie buty. A gdzie jest ta nasza filmowa wschodząca gwiazda? Nowa schodząca gwiazda? No, nie mam go w znajomych. Ani się nie odzywa teraz, wiesz? No ja go zaprosiłem teraz. Ja?
Ale on nie ma filmowych graczy, nie? A nie ma go, a jak on ma? K199000326. Aha, bo zaś. O, teraz będzie lepiej. Dzięki, Emil. Oj, oj. Nie no, masz go w znajomych. Kajo go mam znajomych, nie widziałem, żeby był dostępny. No mówię, H199000326. No. Ja ci powiem te Ryzeny V Pro i co tam chciał, zarąbiste, nie? Ale z jeden problem. Jeżdża po kablu, nie? A, I słysza to przeciął ci nie, się. i słysza to w słuchawce. Jak uderzą na kabel albo coś. No to. Wiesz o co chodzi? No. Ja mam kabel metrowy. Podłączam do pada i Ja gram. też mam znaczy ja mam długi kabel. No chodzi o to, że każde szuranie na tym to dysza, wiesz? Mhm. No, filmowy, czekamy na ciebie. Eldorado miał wpaść. Wstydzi się. Wstydzi się, no oszukał nas znowu. O! Dobra. Jedno mogę wypić, żeby mnie oczy nie bolały w No. nocy. Bo jutro do roboty już. Znaczy się dzisiaj. O, A. O. O, Co? halo. jestem. Siemanko filmowe, siemanko. No, siemka, No, siemka. nareszcie. No. Ja nic się nie wstydzę, ja po prostu, kurde, nie ma takich słabych, nie? Aha. Czekaj, muszę odpalić tutaj, wyłączyć tego Znaczy streama. nie wyłączaj, przycisz. No, w sumie mogę wyłączyć, no, No. ten, chwila. Bo tam słuchałem siebie i ten, was. No my na ciebie czekali, no. No. Ja wiem, ja spróbowałem, kurde, łączyć tego z PS Vira, nie? Z PlayStation VR, kurde, te sławki i ten. Okazało się, kurde, żebym wtedy nie mógł grać, nie? To niedobrze. No. Telefonu też są, nie? Dobre. No, z telefonu to są słabe właśnie u mnie. Mhm. Najlepsze HyperXy. To co tam, gracie tego ten? Ja Call of Duty? i no czekamy na Eldorado. Eldorado zaraz zabije. Aha, dobra, spoko, to ja ci napiję. Napij się, syneczku, bo ci zasnie w gardełku. No, dokładnie. Zacznie mi za kurde i co będzie? Uuu, Halo, dzień dobry. halo. Siema Kamil. Bardzo dobry. Można dobić na mleczku? Dobra. Jeszcze raz, co? Czy nie można dobić? Można dobić na nek? To. Co? Gdzie? No co, No gdzie do grania. koda, No do grania, no można. Nie na wódkę na nek. Ej, chłopie, nanek, kurde, chłopie. Ja cię nie słyszał. No to dobrze. Co? Przecież W lachy gramy czy co? obojętnie. Czekaj, jaka jest ten Eldorado? Kurwa, on zaś
No to on zaraz będzie też. Ja nie zaraz wiem, będzie. On kurde. tam zaś po swoisko. On coś chyba pisał teraz, zaraz, nie? Zaraz będzie. On tam zaś po swoisku. No już mi pisał, że bije. To swoisko. Kurde, nie wiem, napić się może tego bimbru? Nie, nie rób. Ja napij A chuj, się. napij A się. co ci zależy? No, czek. Zaraz przyjdę, No, nie? ale tak zdrowo, wiesz jako. Bo... No spoko, no. Tak z winta, O. nie? No. Nie, Jak tam, żeby Blaku? pijany. No dobrze. Dobra, to zaraz będę, nie? Chwila. Ogólnie czekaj, pogram, dobra. bo tak mnie oczy napierdalają, że... Dobra, czekaj, bo ja dobiłem do Blaka, a Nanek i czekaj. Już dołączą. Nie wiem, czekaj. A, dobra, okej, Do dobra. Blaka. Czekaj, Eldorado dobija, czy dobija? Chyba dobra, to jesteśmy w trójkę, czekaj. Eldorado zaraz. Wiecie co? Też mu napisałem, żeby dobra. A ty co, bo ci pisałeś? Nie byłeś w domu? Nie, no bo poza domem byłem, wracam do domu, wiesz? Wracałem do domu, zjadłem i jeszcze ten pisze, wpadaj, to wpadłem, nie? I tak co słychać? No trzeba leć jakoś powoli do przodu. Dobijamy, tak naprawdę. Kurde, ja powiem po tych... Teraz po tej... Po ostatniej, jak ostatnio w zeszłym tygodniu na 18. To nie umiał jak stanąć, spać mi się chciało. Rano, nie? Dzień dobry. O, dzień dobry. Mhm. Halo, halo. No, Dzień dobry, panią. No jest. Co tam? a po lekku. Co tam słychać? Ten, po 18 nie umiał jak stanąć, a teraz po drugiej tak samo. Spać mi się chce, no jestem tak wykończony teraz zaś po robocie. Nie, ja ci powiem Cześć, teraz film... ostatnio. Cześć filmowy, co tam? Ostatnio po robocie, że poprawki to ja po 20 już padam na wysp. O, pan wiecie, gadacie głupoty. Nie, no nie mówię, tu siedzi, gra po nosach. Do 5 nad ranem. No nie przesadzaj, no. No to ja mówię o Blaku, nie? A, no. No A, chyba. tak, ja na późno gram, na pewno. No, Czekaj. Czasami tylko do 5, co to jest? Zabij 500 wrogów, a chuj kurwa, tu. Tego, odblokowałem sobie tą broń, tą M38, tak? Tak, M38, bardzo dobra broń. I ma malutki odrzut i się fajnie zachowuje i w ogóle. Słyszałem, ale kurwa. Wziąłem, ale mówię ci sobie, nie? Wykupiłem, ale kurwa czas się skończył. No, Chuj, to- 5000 trzeba było kurwa złamać. Trzeba to wejść do bidonanka i to tak zagramy, nie? No, ale włączę. Ale po tym patrzył się fajnie gra w tego koda, naprawdę. No fajnie, fajnie. oho. Filmowy, żyjesz ty czy nie? Zaraz przyjdzie. Co ty nic nie mówisz? A, przyjdzie. Mogę się założyć, że Black Opsa 4 cały zryw w dniu premiery kupi. Nie, ale ja ci powiem, nie, pierdolę, jeżeli faktycznie ma być Battle Royale, kurde, ma być Overwatch pomieszany z tym, nie, nie. Dobra, jestem. No, czekaliśmy na ciebie. A do drużyny No, no. To taki będzie już nie kot, nie? No to kurwa, jeżeli oni chcą z tego zrobić, kurwa, Fortnite'a i tak dalej, no to nie, co? No. To w złym kierunku idziemy, nie wiem. Emil, kogo spaliło? Dobra, to możecie zapraszać, nie? No to dobij do nas filmowy. Chwila. Filmowy jak drówko. Alkoholiku. Jaki alkoholik, kurwa. Tylko bimber napierdzielasz cały czas. Jaki bimber, no Nie nie mówię. zapiję, no kurde, no nie Ja nie powiem, że mówię, nie. ostatnio jak piłem, ale to było, minęło. Ale nie, bimber ja bardzo lubię. Wypiłeś się, chcesz zapomnieć? Znaczy nie, powiem ci, zyskałem dużo, tylko że teraz jak się tak zastanowię, to w jedno wielkie gówno wdepnąłem, ale na plus, można powiedzieć. Ja nie wiem, no ja jak gówno wdepna, to się zawsze wkurwia. No znaczy wiesz, zależy jakie. Śmierdzi zazwyczaj. Ja ci mam trochę taki dylemat, ale na razie to nie myślę. O, No, nowa broń jakaś jest. Dobra.
to tutaj, tak? Co? No tak, dobijam. A wy macie DLC? Nanek, ty masz Nie, DLC, nie kupiłem. Masz... No ja też nie mam kurczę. Mapy są zajebiste z tego drugiego DLC. Ale ja tyle w to grom, że... No. Ja też, kurde, ja teraz właśnie ogólnie grałem tego, Division, nie? Sobie kupiłem właśnie tego... Ja znam też Jakiego? taką Dobra. historię o The Division. Nanek, będziemy grać i w ogóle... No kurde, Dajcie no mi możemy grać, nie? Dajcie Spokojnie. mi zapro... Halo, Dołącz Przypomniało do nas. mi się. nie mogę. Znajomych. Czekaj. Ja też kurwa nie mogę, Czekaj. czekaj. Kurwa, przypomniało mi się. Kup Fortnite, będziemy grać, będzie No. zajebiście. Ale Fortnite jest podobno za darmo, nie? Ale kampania A, A, kampania. za 125 zł. A to jak się pchają. A 2 dni później przeceniona kurwa na 70. No. Oj Boże. Ja już mam 100 level karnetu. Ja w nie mogę Fortnite'a dołączyć. nie grałem. Chwila. Panowie, Jak nie możesz, to Ja możesz... też, kurde, tutaj piszę, że tylko... No przez imprezę. No, przez nie imprezę, kurde, czekaj, To Timo. dajcie mu zapro, czekaj, ja ci zaproszę, poczekaj. no to zapewne. Czekaj, ja się zapraszam. I na party. Dobra, No poszło. kurwa jest. I chuj nie ma. No może nie masz tagu z rybą. No, może. Ja automatycznie odrzuca. Może przez No. to. To jest hostem jeszcze, tak? Nie mogę dołączyć, panowie. No zróbmy na nowe... Dobra, weź zrób tego, zrób lobby i To ja was podobijamy. zaproszę, dobra. Ja was zapraszam. No, to czekam. A Nata masz tego spierdolonego, czy... Nie, no jest normalny. Ja mam. Dobra, napiję się kuźwa. Napij się. No, synek pij. sobie napij. Pewnie. A kuźwa. Do dna. O Nie kurwa krępuj się. jest, dołącz do sesji. Chwila. Eldorado, dołóż do gracza, po prostu tak, z poziomu tego dołączę. O, Ja jestem. Dobra, już powinien być. Joining. Wystąpił błąd. What the fuck? A, bo cię znajomych nie mam, czekaj. O Jezu, filmowy. Ja to z tobą się mam, naprawdę. No gdzieś jest gryz. No jest kuźwa. O, czekaj. O, dobra, odebrano prośbę. Chwila. Jestem. Dołącz. Dobra, Czekaj, no. Blacku, dobijasz czy nie? No, tylko że mnie ten... Nie mogę dołączyć. Kurwa. O, nie można połączyć z hostem. No czekaj, wiecie co, dobra, ja spróbuję zrobić. Chwilę. Kurwa, Dobra. wystąpił błąd. No ja Poczekajcie. Kurwa, jak to się opuszcza ten kurwa zajebaną grupę. O, pójdę, że nie, dobra. Czekajcie, ja pozapraszam. no. Dobra. Kurwa. Czekajcie, bo tam pasowało zrobić tak, żeby zapraszać. Dobra, O, ja jestem już. dobra, poczekaj, Eldorado. I tego, i tamtego. Nanek temu firmowemu wyślesz. Można mówić, na mnie przyszła aktora, spoko. Dobra, spoko. Dobra, Nanek jest. Przyszły Jason Statham. Eldorado jest, dobra, i daj się zapraszać jeszcze. Wysłaliście? Mhm. No, Okej. co? Dobra, już coś idzie. No i zajebiście, No. dobra. No i Jaki tryb kurwa gramy? jest. Tylko nie hardcore. Chcecie grać na tym? A nie zagramy. Nie wiem, deathmatch, determinacja. Kto chcecie grać na Nanek? Co? Dawaj, Jaki deathmatch. Nie.
No. Ty, ale ten od filmowego gracza to faktycznie na jakiegoś aktora wygląda. Kogo się przypomina? A kogo? No właśnie nie mogę. Antonio Banderas. A jak nie już? To nie będę raz. No nie, on był bardziej przystojniejszy. Ale spoko. Mm. Dzięki. Nie no, spoko, spoko. No, co ty masz za rondel na głowie? Nie wiem. To dosyć dawno nie grałem, nie? Tego WW2. Bo dopiero przyjechałem tu z Polski, nie? No. O, bo ja sobie tą nową broń odblokowałem, tą nową. Ja już tam Nie, pisałem, nową. że właśnie dostałem tego, nie? No. Ojcem chrzestnym. No. Gratulacje. Chyba blacha zespawnowała, o dobra. Blacku, ty grasz kurwa jakąś białą kobietą, ja gram czarnoką. Znaczy czarnuszką. Ja też gram książką. To ja jestem rasistą. Nie ty. To lecimy, kuźwa. Ale ta broń jest spoko, co Zanim nikogo blokowałem. nie Powiem ci, będzie, zanim nikogo nie ma, to że jest fajna broń, szybko strzelna Łyczek. i... można grać dalej. Aj kurwa. O, widzę tutaj już kogoś. Widzę. O kuźwa, nie wiedziałem. Kurwa, ale Kurwa, żeś się wiedziałem. wystraszył. Człowiek w ogóle w inne miejsce. Ja sobie tylko dźwięk z imprezy zmienię na bardziej na gry. Kurde. Dobra. Filmowy? A kiedy tego Wildlandsa gramy? No możemy zagrać, nie? Już troszeczkę pograłem. Ale bardzo mało, więc możemy pograć, nie? Ale tak samo pograsz jak we znakiem tego w Division. No. Czy będziecie umawiać i... Zobaczymy, no jutro mogę pograć, nie? Na pewno. Tylko jeszcze nie wiem o której godzinie, nie? Aha. Jak Pewnie wstaniesz tak jakoś po 15 na polski czas, nie? O kurwa. i się popijesz, to... Ja też wątpię, jak popiję, to kurwa, raczej nie. nie pogra z nami. to by na to nie Pogra spokojnie. Chodź tu kurwa. Nie ma go. Pierdolił. Allah Akbar, kurwa. Bardzo popularne zdanie w Londynie. Dokładnie. Ta ciapa, te skurwysyny. Oj, ja zjebałem. No u mnie na ziemi, kurde, tutaj na dzielnicy, to bardzo dużo ich jest No tutaj. ty świnia. To Ja- u ciebie jak tam, Kamil? Ty, spokojnie, spokojnie, nie narzekam, wiesz? Kurwa, ubił mnie. Nie, oni muszą grać tutaj, kurde, dzień w dzień. Ja pierdzielę, nie ma pasa. Muszę pada kupić, bo już mi ten pad mi się pierdoli. No jest, w końcu, kuźwa. Pleców mnie wziął, no. Dobra, macie UAV? UAV inbound. Ej, dlaczego nie mogę podnosić ammo? Przecież mam... You are my bitch. Nie tu mam te gry. Kurwa, zaś mnie zabił. I znowu z pleców, ja Te Blaku, pierdzielę. chodź tu. Chodź no. Tu jest gościu. Chodźcie za mną do budynku. Nie, ubili go. Gdzie na środku? Nie, ubili go tu. W budynku? No Kurde. idziemy, a ja już idę.
Dobra, już zabiłem. No ja. O, będzie. A co tu się O, dzieje? Impreza, a ty co? Ema. Krutek, siema. O! Siema Hubert. Siema mamy, siema reszta. Kurwa, jebaniec. Ej, coś mi się tego nie wyłapało. Dobra, raz, dwa, łyka sobie wezmę. Łykaj, łykaj. Może pij, pij. Wcale nie krępuj. Tu wszyscy pijący, kurwa. Im więcej, tym lepiej, nie? Nie, ja nie piję. Kurwa, Ej, a kamera mu A wyłączona. tam. jest tam, gościu. Chodź tutaj, gnoju. Kurwa, i zabił mnie. To za chuj. Jebany snajper. No. Nie no, oni muszą grać kurde w więzienie. Nie ma was. Kurwa, jebany, ej. Albo snajpią, kurde. Gnoje. Oj, kurwa. Ja Jakie kurde słabo sobie granie. zrobiłem przerwę z niego, nie? Z 4 tygodnie. Nie, na 5 mój. Co tak długo? Ja pierdzie. No bo ja w Polsce byłem, nie? Teraz. Dla kupiłeś go, ja? Tam to jest killa stek. Killa stek byłem jest w ten, tym. co? Bo jakbym wiedział, nie? Kiedy będzie w ogóle ten chrzciny będą, nie? To bym był tam w Polsce, nie wiem, przynajmniej 2 tygodnie, nie? Kurwa, Ale tak jebaniec. to nie widziałem, kiedy będą chrzciny i ten. Hubert, jak tam rozumiem. kariera aktorska? A dobrze. Idzie jakoś. Idzie. No ważniejsze, nie? Teraz na przykład ostatnio miałem grać w tym. Miałem grać w tym nowym polskim Dlaczego filmie. ja? Znaczy nie wiem czy polski dokładnie, nie? Bo tam miał być grać ten Marcin Dorociński, nie? Amatorskie Ale porno. ogólnie taki zagraniczny bardziej film, nie? O tej bitwie o Anglię, nie? A to już chyba był. Aha. Nie był jeszcze, bo właśnie go w kinach jeszcze nie wstali. On dopiero Aha. ma być prawdopodobnie w 2019 roku, nie? Ten O kurwa, nie widziałem. Kogo tam patrz. będziesz grał? No to Kurikę się ciekawe. nazywał, nie? O kurwa, kupuję. Drzewo. Filmowy kogo tam będziesz grał? No właśnie nie grałem. Nie grosz. Miałem grać, ale jakiś Polak tam zgarnął Ale- rolę, nie? Kurwa. Kogo miałeś grać? A, No, mówię, nie? Że miałem grać, nie? Ale tak to Kurno, kiepsko. kiepsko. No kiepsko. Kiepsko. No, ale jeszcze nic stosunnego, nie? Jeba. walcz tam, walcz. Jeszcze może będzie dwójka. Najłatwiejsza No wątpię, rola że do był zagrania to dwójka, grać nie? pedofila. Chyba ty. No, na koniec. Ja? Być Trynkiewicza. O Oj, kurwa, chuj. 19 do 2. Ja Ja pierdolę, no pierdolę. dawaj. Ej, widzicie to? Ja nie wiem, jak ty to robisz. Kurwa, śpia chyba. Gdzie ty biegasz? Kto ma takie Jo. staty nawet? 19 kili, 2 zgony. No. Ja pierdolę. Kurwa. Co się dzieje? Co się dzieje? Trzeba chyba piwo otworzyć. Kurwa, już drugie otwarcie. Cieniutkie, fajne. Chyba 2 kile na 9, ja pierdolę. Aaaa. Jebani. Delikatnie mówiąc, no. A spokojnie, będzie później lepiej, nie? No, mam nadzieję. Weź tego, Bije. Kruczek, weź do bidona teraz. Kuźwa, teraz jeszcze Fortnite'a kończy. Kurwa, wszyscy ze zryw? Też będę musiał sobie A zmienić. to się musi o bufet oprzeć, to nie ma tak. Jeszcze raz? Opie, ta sprawa musi się o bufet oprzeć, to nie ma tak. Aha, no spoko. No.
Wpisowa. Shipment, jak lubię to mapę. Wpisowe, tak jest. O, to jak pogramy. Ostatnio na niej ugrałem 85-2. Na tej na dominacji. Nie, to nie Ilu? znam. Ja mam 70 No, najwięcej. Ja mam więcej 70. No to masz podobnie jak Więcej ja. będę. Ja też, widzisz, teraz 2 do 19, nie? Ty do mnie idź. Dobra, biorę bara. Teraz Zeus O, ma... fuck. O, fuck. Dobra, 7. Kurwa. I to jeszcze zdąży się napić, kurwa. Pi. Kruczek, robisz zadania na Makuten? I się Dobra. wcale nie krępuj. Na lotnie? Filmy, kurwa. Dobra, już pan granatami, kurde. Ja pierdzielę. Jeszcze będą kurwa miny rozkładać. O, ja pierdzielę. Znowu. Kurwa, nie. Co za ludzie. Z pleców biorą. Kurwa, jego mać. Dokładnie. Nie no, oni muszą, kurwa. Co dzień grać. Dzień. Dobra, mam bombę już. Jebnie plecy, kita zjebany. Kurwa, nie. Stójcie. Jest. Trzech naraz. O, mi się podoba. To se kurwa tego perką bo Nie. mnie trwa ta seria tych, nie? Mhm. I tak, lecę nie pamiętam. Jebany. Tak mogą być walni. Nie zrygaj się. Nowy. Ej, no tam kurwa skampioni się, to chodźcie tak na uważanie. Kurwa, powinien na jednego killa padać, a nie? Na jednego hita. Ja pierdzielę. O nie, kurwa. Dobra, macie panowie. I dwóch. Kurwa, no dwóch było, no. Jebnie tym z tą łopatą, pierdolony. Po co był? Dobrze. Mogę strzelać, bo przegrywamy. Ta mapka jest fajna, taka dynamiczna. No fajne, to się później nabić. Jeśli chodzi o to, zawsze na początek lepiej na nim zagrać. Sobie palce tego być przecież. Ja. Celowanie. Jebnie. I nie dużo na tej mapie biegać, nie dużo biegać, moim zdaniem. Ty w ogóle nie widzę. Tak, nie idź tu i chuj. Dobrze. Jebany, kurwa. To jest przegrane. Kurwa. Ty, No, obejrzyj go. nawet nie strzela nic. Kurwa, co się za tym nie dziewa, co za tym nie pierdala. Ich gole. Ale no nie przegrajmy to panie. Ja tu nie chcę się. Ja pierdzielę. Nawet nie strzelałeś nic, kurde. Makabra. Halo, O, halo. Nanek skrzynkę dostał. Welcome. No Nanek, że ty na skrzynki dostałeś, to ja nie wiem. Ja. O, Nonek, otwieraj.
Może jakieś gołe baby wyskoczą. Na pewno. Tak, nam tobie na pewno. No, nam tobie na pewno. Uwaga, leci. A, to Pawlata. Ile potrzeby jeszcze muszę rozegrać? 10. Bo sam 2 epickie łapówki nie będę. Jujuj. Oh yeah. A zaraz może pójdę blaczki. Freedom of the night. Freedom of my life. Oh yeah. No dobra, kurde. Dobra, teraz lepiej będzie. Oby. No, Jadymy z tym Hoksym, ja. No bo panowie, no to trzeci mecz przegrany nie może być, no. No obejrzymy, boś ty to chciał. Lepiej się na hardkorze by grało. no ja nie wiem, ale spoko. No i tak, bo ciulate bronie to. O, dobra. Chuj. Biorę. Zaopatrzeni do samon, nie? Chyba. Mhm. Nie wiem, mam się amunicję do góry. Oj kurwa, zablokowałem się, no nie. Dziwko pierdolone bez szpampić. Dlaczego nie kurwa? I pan jest snajper. Kurwa jebany. Potem faktycznie można pójść na blaszki, nie? No. No możemy. Potem się tak szybko pójdzie, Ach, kuźwa. Jest na górze, chuj. wiem, że już tego widziałem. Dobra, leży. No. Ja, Dobrze. dobra. Chodź tu, no i chodź. Nie ma? Kurwa, nie ma. Laku jak co to godej. Cicho, wygrywamy. Ja lecę lewą stroną. Kurwa, biegam, nie widzę ich nigdzie. Wyszli. Kurwa. No wyszli. Chuj. Pierdolę. Lecę za Blakiem, o niepewny. Ta! O kurwa, no! Trzech nie by. Jebany, kurwa, kot smołk pierdolony. Koniopijca, kurwa, śmiertelny. Ładnie mnie poszli. Ty Nanek, weź ty ciszej, bo Niech go piekło pochłonąć. moja żona się ze śmiechu geszczy. A twoja to ogląda? No a co tym? No to ładnie. Ja pierdolę. Zaś siara na wsi. Jak chuj. Na wsi? No nie, no pułapka, no kurwa. Yeah, you play Fortnite. Yeah. Ja. No tu widzisz. Eldorado. Ej no, Ty przy będziesz wejściu miał jest po angielsku shotgunem. fajnie. Bo same Kurwa pytanie na mać. tym, na czacie. Daj Ja, Snella, raus. Dairy Queen. To ci mam No zaraz. powiedz, że my gramy we Fortnite'a. Jest, To jest, powiedz jest. co pełnymi zdaniami. Full play Fortnite. Yes, people. Playing to Fortnite. Nanek, Tonight? kipiemy po naszemu. And the ho. Raus. Na Stella. turbisz. Nie no, ale kurwa. Tu w tym siedzi w wejściu. Kurwa, pod... Sybicie jebany. Jedno. Dobra? A, prawie. No, dobra. No nie, podnosi mnie, Ja- no kurwa. Biorę scena.
Ja pierdolę, to jest światło? Ja dobra, uważaj. Kurwa, no. O, A jak ja to- powiedzieć po kurwa. angielsku dzisiaj nie gramy? Tonight we don't play? Tonight we not We don't playing. play. Dokładnie. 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 That's thing. Dokładnie. Kuźwa. Chodzą na dupę, czekaj. A do kogo ty No na śpiewasz tak po Twitchu jest angielsku? gościuwa. A no widzę, no. Hope I don't bother you by asking the question. But do you play Fortnite? Czego tam masz? Napisz jej, Kurwa! I chuj, no i zjebał mnie. no, pytaj się kurwa. Mixi Jiggy Jiggy? Kurwa! Panowie, wygrajmy to może, co? Nie idzie wygrać tego. Ja chyba nie bardzo, bo... Kurwa, kluczka nie ma, to Ciężko nie będzie, kuźwa. 36 na 36, Zagrywam, bo mogę. 33. Kurwa. Ja Nie, wiem, że jest- musimy kampić w tej grze. Kurwa jebana! Ej, nie. Mnie ty strasznie shotgunem kurwa jedzie. Snajpera mamy Czemu? tutaj, nie? Ogólnie. Kurwa mać, no snajper Iwan. Zgadza się shotgunem. Gdzie on kurwa jest? O, coś tu jest. Gdzie w wejściu kurwa siedzi? Taki zasięg do tego, że nas już... Nie pany! Kurwa mać. Oj, shotgunem mamy. Jebany kot Ja smoke. lecę z rurą i chuj. Ale pierdolony kot smoke tam siedzi, kurwa mać. No z shotgunem tam siedzi ciągle. To nie wchodź do nas. Kuźwa tu mnie zaś ubił. I oni się wszędzie kampią. No oni też kampią teraz. Dokładnie, bo to są dzieciaki kuźwa. To No i jest zapytam, no. Kampią, Kurwa mać, kampią, ja ale- pierdolę. Dobra. Myślałem, że... O kur... Jebany. Nie wiem. Kurwa już jak Nie, tam kurwa, znowu- idziemy na blach. O cholera, jest tam. Ja pierdolę, nie zdążyłem. Nie no, trzeba się Nie, tak... chujnia. Oj, oj, oj. No to... Tu nas pojechali równo teraz. Makabra. O. Dawajcie blachy. No już właśnie włączę. Słabe, kurwa, kurwa. Widziałem, pewnie grają, kurwa i... Oj, filmowy to nie o to chodzi. No, złapiesz kurwa taką smykałkę, to jedziesz i tyle. Jeden mecz taki, jeden mecz taki, no. Przynajmniej ja tak mam miał. Ja nie wiem. Dobra, blachy, tak? Tu też wbijasz? Na hardcore'u czy na tego? Dawaj. Tam można, nie? No ja nie wiem, kurwa. Grasz kluczyk czy nie? Co, nie, na razie nie. Dobra. Tak, chuj. Dwóch może wbija. To co, gracie No, blachy? Emil dobry robimy, taki dobry. No. Chuj, za mojej murzynce czapkę zmienić. Soldier.
Uszanka Google. Uszanka, ale nazwali czapkę. Uszanka, kurwa. To jest ich to, czy nie? Uszanka. Ciemionek. Po jakiemu to? Uszanka, po jakiemu to? Nie. Uszanka po Filmowy. naszemu. Filmowy, po jakiemu to? Uszanty? No, uszanty. Nie wiem. Szanty to wiem, ale uszanty to nie wiem. No właśnie, że szanty to kurde są te. Uszanka. Szanka. Uszanta, no to nie wiem. Nie wiem. No i kurde. Jakoś zupa chyba. To już chłopaki, nie pijcie lepiej. Nie pijcie chłopaki, już naprawdę. Chyba jakoś zupa, nie wiem. Nie wiem, no szanty to ja wiem kurwa, nie, ale kurde. Tam szanty to kurwa nie wiem. Chodź tu, kurwa. Jebie, no kurwa. To chyba ja, nie wiem. Ja, no sorry. No bo wchodzisz na nek, kurde, nie wiem. Ktoś by chciał poszylać, kurwa, a nie nowy. Chyba jeszcze trafić nie umiem. Idź pan, pójdź tam. Ile razy można wyjąć Dokładnie, rower? lepiej już Wildlandsy zagrać kurwa. Kurwa, ile razy A, cię przegrywa ty do chuja wafla. Ty Dawajcie w na ogóle tematy, Fortnite. Nanek? Wildlandsy? Chyba nie, Co? nie? Kurwa. Wildlands. Ten. Nie. Kulkasy. Jebany, no co jest kurwa z tym strzelaniem do chuja? No nek. Kurwa, spierdalaj. Skup się teraz. Skup się teraz. Wrócisz się. Żebyś kroki usłyszał. Już mnie zabił, kurwa, plecy. Dobrze, żeś powiedział. Kurde, z pleców zawsze, no kurwa. Z Jeb, pleców zawsze, no kurwa, no strzelać ja tu mnie to zajebał. kurwiają. Pedały pierdolone. Dokładnie. Lepiej Kurwa, to zaś... znajdzić. Ja pierdolę. No i A chuj, wiecie, coś- trzech ich było tutaj, nie? Czy coś wygramy, kurwa, czy nie? Jedno, co Nie, kurwa. kurwa, oni nie wiem. No kurwa, to jest we dwóch. Ja pierdzielę. We dwóch? Jebnie się. No we dwóch mnie jebnęli, nie? Jeden Nie w wiem. dupę, w drugi Kurwa. pokój. Ale zawsze z pleców, nie? Pierdzielę. Ten na hardkorze? No, O, to jest... powiem wam, No to Trzeba jedną kurwa od razu, nie? pojechali nas grubo, kurwa. No moja gina od mojego granatu do chuja wafla. Bo to jest hardcore. Kurwa mać, no! No to ładnie idzie. Ja Kurwa. pierdolę. Ja już poleć napić. Zagrajmy może w te bierki, które powiem szczerze. Co mamy zagrać? Bierki. No bo kurwa, co nie idzie. Kurwa, to zaś mi z tej strony. No chuja. Monopoly od razu. Monopoly Mon. Noż kurwy nieczyste te. Nie lubię hardcora, kurwa no. Kręci się w Nie no chuj, poleć napić, ja pierdolę. Nie wiem. Dobra. Nikt mnie jeszcze nie zabił. Piono grano. Kurwa, ja bym musiał grać tak, grać, kurwa. Tak do Skończoność. zażygania. Dzięki, No Eldorado. dokładnie. Ej, to Blaku. Lasu i mnie zabił. Nie wiem, może bym, jakbym grał tak od samego początku, to może jeszcze jakoś by poszło, nie? Ja pierdolę, jak mi pierdolą, o kurwa. Bombo.
Kurwa, czemu oni do mnie strzelają? Nie ma kogo innego do strzelania. Ja pierdolę. A kiedy ten, Jebani, kurwa. jak mam tam nazywać? Weźcie, Black chodźcie, Ops 4, uchodzimy, nie? bo kurwa, Chyba wstyd ma być normalnie. nie? Kurwa. No, w listopadzie. Nie, w październiku. Jeszcze żołnierzyków co Październik. zamówili, no co może za mi kup- psi chuje jebane. Kurwa, wstyd, uchodzimy. Może i kurwa, będę kurwa. O, Ty pierdalaj szmaty. Filmowy, pokaż tam jak tam poziom gry. Emil Godo, że w październiku. Kurwa, ja Pokaż nie tam. mogę. Pokaż tam Beat for Anglię. Dobra, dobra. To nie mogę, nie? Dopiero co włączyłem tą grę, nie? Tak naprawdę, no. Coś tam grałem, nie? Na początku, nie? Jak kupiłem, nie? Ale... Tak, to... Zacił się jebany. Co to się robi? No kurwa i... Tak. Zacił się jebany i go zabiłem. Ale ktoś inny zabił mnie, nie? To super. Zajebiście, kurwa. Dorado! Dobra, Jeden się zaciął, ale drugi zabił mnie, nie? Kurwa. No i zabił z pleców, nie? Kurwa jebani. Teraz powiem normalna pójdziemy. no, Czemu mi się no, lepiej grał, przynajmniej kogoś umiał ubić. Lepiej, Tak. kurwa. Ja pierdzielę, ludziska. Ale siara. No wam tak wstyd. No i co to wpierdalasz tam na, I to przy na tym. kurwantę, nie? Rękami machasz, kurwa? A ty może jakiś poślizg. Kurwa się. Żona też się śmieje, ostro, kurde, mówię, co to jest? Manek palce rękami macha. Kto się śmieje? Sąsiadka. A to twoja i sąsiadka mnie ogląda. Mhm. No Sprawdzam. to ładnie. Chłopie, na Messengerze sobie posłużyli, kurwa, oglądają cię i mówią, a ty fajnie chłopak, kurwa. To cię. Ja mówię, dziewczyny, dajcie spokój, kurwa, zajęty. Co wy robicie, mówię? Uspokójcie się. A, no, mówię, to chyba nie. A żadnych fotek żech nie dostał od panek. Potek. Ty Ty znaczy, filmowy, że man. masz je... Ile tam Filmowy. masz, kurde? Filmowy. Ty chyba dziewczyny szukasz, co? Co? Ty chyba dziewczyny szukasz. Szukasz czy nie? Słucham. No ale nie. Nie Ty, bo jakoś tam taka- ten szukam, bo taka- nie? Jakoś tak, ale No, wiesz. bo taka Renata jest jedna. Kurde, no, wiesz. Fajna dziewczyna Jedna chyba. noga 1,5 kilo. Znaczy 1,5 tony. Jak dodasz kurde jakieś tam zdjęcie, no to może zobaczymy. God of Ja tam War jakoś gotowy nie do użycia. szukam tak zbytnio, ale wiesz. Ej, dlaczego wyskoczyło mi, że mogę już God of War grać, a ja tu mam kłódkę jeszcze mam? To zaraz znaczy zniknie. Ty? Też mam kłódkę, no. O licencja się nie odświeżyła, wiesz? Czasami tak. Możemy obtykać, nie? Za twoją tą. Czekaj, co Emil, tak co do zwalił nas? tego? No. Renatę. Czekaj, co to ma w październiku wyjść? Ale ta petka ta nie fajna, co? Kod. Aha. To wiele to mogło kosztować. Teraz chyba widziałem za 50 funtów chyba. O, 10 funtów, kłódka kurwa. właśnie mi znikła. 4 stówy. No, fajny motyw, powiem ci. Podoba mi się. No co już mi to nie powiedziałem. Dobra, zanim się Red Dead, załaduje, aha. to można się napić. Red Dead Redemption. Dobra. No, Redemption. Ale to trzeba brać, no to to- dobrać. Tą gierkę to muszę pobrać. No, to dobre.
Półpasiec. 250 zł tradycyjnie, jak za koda. Już napisze Ale Emil. powiem wam, To że... Emil. Dobrze czytasz. Powiem wam szczerze, że Słyszysz? czekam teraz na Koda, na Spidermana, czekam na... Kurwa. Spiderman, no nie wiem, może być dobry. Step Jak nie będzie głosa z tego Spike Toma będziesz Hollanda, grał. to może być dobry. Eldorado. Z White'em Co? będziesz grał. A to co to jest? Spider? White'em. No młody. Jeszcze raz. Kurwa, no... No z dzieckiem, z White'lem. A, nie. Nie no, to chyba samemu się gra, nie? Znaczy jednoosobowa. Gierka Ale czy przy co? dziecku będzie siedział, No nie? ale To dziecko było... Spiderman. Spidermana w domu pograć, nie? Tam, Nie, Słyszysz? pany chuj, kurwa. to się mu tam pospuszczać, rozumiesz, z tego wieżowca. Kurwa. Spuszczać ją. Człowieku, mój mały ile gier już przeszedł, to głowa Co mała. zrobił? Nie wolno tu gier właśnie. Ile gier już przeszedł. Ej, to mu pożycza konto. Nie, pany. Kupiłem mu chyba 4 serie Lego już. Kurde, wszystko przeszedł. Trackmanie w lewą stronę. Nie no, tak mani to jeszcze nie, no. Za ciężki dla niego jest, tak mania. Ile mu ma lat? 4. Kurwa, to ty sprytnego chłopaka u tego. Kurna, no nie umie trafić. Ej, kamper jest, kamper. Ej, Kurwa, no. Nie. Teraz gra w Minecrafta. O Boże. Minecraft najgłupsze... Gówno, kurwa mać. No. a mać. Jebany. Wiesz, my to inaczej, my to inaczej postrzegamy, a tacy młodzi inaczej, no. Kiedyś jakby nie było, youtuberzy tylko w Minecrafta kurwa grali. A No teraz, tak, napierdalali tego Minecrafta, no. A teraz jak jest słabi, kurde, ludzie ja pierdolę. teraz to się wybił na Minecrafcie, to jest teraz duże, niestety. Ja tam Minecrafta nie potrzebuję. Żeby być duży. Mówisz, posiadasz Kurwa. swoją wielkość? Kurwa mać. Pierdalają, kurwa. Jest, jak to jest po angielsku? It's so huge and see... Czekaj, jak to było w tym filmie? You see go... Kurwa, jak to było? Jest on taki ogromny, że go widać z kosmosu. Nie kojarzę. Fajny film, Sex Drive. A, tak, Sex Drive. No to oglądałem. Przejebany, nie? Chyba tak, No, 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 chyba oglądałem też. Kurwa, nie potrafię zabić się, kurwa, to nowy. Kurwa, chuj z tego. A słyszysz? Eldorado. No, a ty ten... Ty ode mnie chce. Chciałem się zapytać, czy tam ty... Obiecałeś coś dzisiaj twoi, czy co? Nie obiecałem i moja żona cię ogląda nawet, więc... A potem Nie jutro raz. rano będzie, kurde, Nie te... zawsze. lipa jakaś, nie? Ale to byś mógł jakiś kwiatuszek kupić, nie? Albo co? Nie, Powiem, mi jakąś boi, różyczkę. nie? Tak wiesz. No to chłopie, moja dostaje to dziennie na śniadanie kwiat. Ale to nie do jedzenia. Do obiadu, O do... kurde. No gdzie to jedzenia? Do śniadania. Dobra. To ładnie. Ty nie wiesz, że się bukietem przychodzi, Janek? No wiesz. No ja idę zapalić. Widzisz, Wyjadę, ja. Blaku już nie trzymał presji. Ta... No co zrobię tą kurwa jaką Chinki kurwa szuka, to co ty myślisz? Czego on szukał? Takie będzie... Chinki. Pinki czy Chinki?
Jakie kurwa Chinki? Japonki. Japonka to ci mogę załatwić. Znaczy Japonki ci mogę załatwić. Japonkę? No, albo Japonki. Ty, Ja dziękuję te twoje, Nanek, ja dziękuję te twoje Japonki, co na tirach je przewożę do Polski. Flaku, Kurde. Flaku, ty musisz pójść na ten, na Bawarek jakiś tam. Są tam Japonki, O. jakieś świnki, nie? 10 kurs da mi tyle. Japonka, Chinka, kurwa. How much? 10 kurs. Chuj, więcej nie dam. Kurwa jebaniec. Do Padoszczyńsko kupujesz O, twojej przecież- żonie kwiatki takie ten? No oczywiście, no. To masz potem obiecane. No ale... No, żoną A trzeba już to dbać, pierdziel, nie? pamiętaj. Będzie. Pamiętaj. Z rana. Wszystko zapamiętałem. Nie no, tak się pytam, nie? A czekoladki też kupujesz? No oczywiście. Raffaello, nie? Co to się dzieje? No? Lepsze. Raffaello. Ja tam Rafaela mówisz? muszę do twojej No. napisać, wiesz? Obejrzymy czy to jest prawda. A po co? No właśnie, dokładnie. To jest prawda. Czy na śniadanie są zawsze świeże Takie róże? rzeczy, które, nie wiem, no co najmniej 10 funtów, nie? No to chcę widzieć. Ile u Ciebie kosztuje Rafaello? No z kratkami to, no to co najmniej 10 funtów, nie? Trzeba zapłacić. Kurwa, gdzie Ty mieszkasz, chłopie? W Londynie. No. To się nie dziwię. Eldorado to na placu hoduje. No to kurde, no co najmniej, kurde, czekaj. W Polsce to na przykład takie Raffaello kosztuje nie wiem ile tam kosztuje,